Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Никъабаш тӀехула саццаза къийсамаш латтора ГӀебарт-Балкхаройчуьра шариӀатан патруль, ткъа Кадыровн критикаша дӀахьедина Нохчийчохь кхин а дуккха а нах лецар. Цунах лаьцна хезар ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнахь арахоьцучу 71-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шу Оьрсийчохь, Белоруссехь, Украинан схьаехачу меттигашкахь дацахь, лайк хӀоттае кхунна. Ткъа хӀинца керланаш. Дагестанерчу бусалба нехан динан урхаллехь дӀадаьккхина фатваш луш, маслаӀаташ деш долу дакъа. Хьалхо оцу урхалло дуьхьало йинера никъаб лелор дехкарна. И бӀостанехьа дара мехкан муфтин Абдуллаев Ахьмадан хетачуьнца. Фатван дакъа дӀадаккхарх кхетира, шен хенан заманца догӀучу хеттаршна жоп дала уьш кийча ца хиларца. Ма-дарра аьлча, и бохург хӀун ду, билгалдаьккхина дац. Амма тӀаьхьо республикерчу муфтиято ма-дарра тӀечӀагӀдира и сацам никъабаш лело дехкарна хаттарца боьзна хилар. И лелор кху заманца бӀостанехьа тӀеӀаткъам беш ду аьлла. Ца торрийла хилахь, бусалба зударшна ма гина йовлакхан тӀомаца я мох тухучу хӀуманца юьхь къайлаяккха аьлла ду шариӀатан сацамехь. Дагестанехь цхьана ханна дин духар дехкар юкъадаьккхира мангал-беттан 23-чу дийнахь синагогашна, килсашна герзаша тӀелатарш динчул тӀаьхьа. ХӀетахь вийра 22 стаг. ТӀелатар динчу нахах цхьаъ никъаб а боьхна ведавала дагахь хилла боху хаамаш официалехь тӀечӀагӀбина бац, делахь и духар дехкарна тӀетайра Къилбаседа ХӀирийчохь а цхьаьна. Оьрсийчоьнан синкхетамах, динан цхьаьнакхетараллех лаьцна низамо официалехь бакъо ца ло и юкъадаккха аьлла дӀахьедина меттигерчу динан урхалло. Ала дашна, низамо ца сацийра Кхарачой-Чергазийчоьнан муфтият, никъаб лелор дихкира цигахь товбеца-беттан 4-чу дийнахь. Кху кӀирнах гучуделира и дехкале хьалха полисхоша школашкара динан духар лелош болчу дешархойх, хьехархойх лаьцна информаци яьхна хиллера. Цул совнах ницкъаллин структурийн бала кхаьчна дине шатайпа хьежамаш хиларна урокаш ца богӀучаьрца, Оьрсийчоьнан гимн лакхарна, байракх айарна реза боцчий аьлла. Цара оцу хаамашца хӀун дийр ду хууш дац, амма полицино тӀедожийна оцу тептарехь болчу массарех лаьцна телефонаш билгалъяха аьлла. Оццу юкъанна ГӀебарт-Балкхаройчохь тӀечӀагӀдина меттигера 10 вахархо шариӀатан патрулехь дакъалацарна лаьцна хилар. Официалан версица, 2018-чу шарахь дуьйна Тырныауз-гӀалахь урамашкахь нехан лелар тергонехь латтош хиллера лаьцначара. Лахара 14 стаг лазийна церан карах, цхьаболчарна гӀужмаш йиттинера. Товбеца-беттан 7-чу дийнахь Францехь велла нохчийн мухӀажар Тайхаев Ислам. Кахорс-гӀалахь цунна йиттинера масех де хьалха. Францерчу нохчийн юкъарло тӀедожийра Ӏедалшна и зулам сихонца таллар, республикера мухӀажарш кест-кеста охьаховшучу кхечу кӀошташкахь кхерамзаллин тидам бар а. Товбеца-беттан 5-чу сарахь маьхьаршца лела кегийрхойн тоба теӀа гӀоьртира Тайхаев. И бахьана долуш кхетам чуьра валлалц йиттина хиллера цунна аьлла дийцира Францерчу нохчийн юкъараллин президенто Магомадов Рамзана. Тайхаев коме вахийтира, амма иза кӀелхьарваккха аьтто ца баьлла. Юкъараллин организацино кхайкхам бина мехкан ницкъаллин органашка и зулам сихонца таллар доьхуш. Дукха хьолахь наркотикаш юхкучу нехан бехках, кхечу зуламан бахьанашца бала хьоьгу нохчаша шайн менталитет бахьанехь, шаьш дехачу кӀошташкахь хуьлуш долчунна бӀаьргаш къовла йиш йоцуш хиларна, элира диаспоран векало. Магомадовс иштта бохура, 2024-чу шарахь оханан-баттахь Мирамаз-гӀалахь цу кепарчу хьелашкахь 18 шо долу нохчо Межидов Асхьаб велла аьлла. Францерчу хаамийн гӀирсаша цхьаьна яздира и валарх лаьцна. Адамийн бакъонаш ларъяран Amnesty International вовшахтохаралло кхайкхам бина Европерчу пачхьалкхашка Къилбаседа Кавказера мухӀажарш Оьрсийчоьне дӀа ма ло аьлла. Францехь, Германехь, Польшехь, Румынехь, Хорватехь Ӏедалхоша хӀинцале махках баьхна тховкӀело йоьхуш болу нах, билгалдаьккхира рапортехь. Цу нахах дукхахболчарна кхераме экстремисташ цӀе тиллинера церан динан, къоман билгалонашца, боху бакъонашларъярхоша. Иштта шеконаш яра бакъонашларъярхойн, царна тӀехь даймахкахь Ӏазап латто, сийсазаллаш лело тарло я Украинана дуьхьал тӀаме хьовсо хьесап ду бохуш. Нохчийчуьра схьаваьллачу ийначу кепехь латарийн спортхочо Чимаев Хьамзата зорбане яьккхина шеконечу криптовалютан реклама. Цуьнан тобано бакъ ца до латархочо оцу бозбуунчаллин схемашкахь дакъалацарх. Спортхочо йовзийтина шен Smash криптовалюта шен агӀоне язбеллачарна. Чимаевс реклама йинчул тӀаьхьа цуьнан мах хьалабаьлла 1 доллар 35 центаш. Ткъа 24 сахьт дале, 90 сов процент охьабаьлла. И бахьана долуш миллион герга ахча даьккхина и схема вовшахтоьхначара, яздо Спорт24 телеканало. Фанаташа бехке вина латархо криптобозбуунчаллаш лелорна, яздо Low Kick MMA портало. Дукха хан ялале Чимаевс дӀаяьккхира и реклама тӀехь йолу видео. Латархочун гонах хиллачу скандалан комментари йина цуьнан куьйгалхочо Мехди Шамас. Цо дӀахьедира, шена цхьа нах тӀебаьхкинера, шаьш Чимаевн фанаташ ду аьлла. Царна лаьара шайн проектан рекламе йоцу видео дӀаязъян. Со реза хилира оцу гӀуллакхана. Цара со Ӏехийна хила тарло. Хьамзат оцу гӀуллакхана юкъа гӀерташ вацара. Хьуначул кхин сов хууш вацара иза. Латархочун векало тӀетуьйхира, жоьпалле болчу наха цуьнах лаьцна шаьш кхеторе хьоьжуш ду аьлла. Иштта гечдар дийхира Чимаевга. Чимаев Хьамзат Нохчийчохь вина. Шен 18 шо долуш эмиграци йира цо Швеце. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца йолу юкъаметтигаш бахьана долуш масийттаза ира критика йина цунна. Ӏаьнан муьрехь Чимаевс Ӏамийна Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанте. Уьш 16 шо долчу Кадыров Ӏелица цхьаьна гуш бара Таиландехь. Ша Чимаевс иштта дийцира шен Кадыровца йолчу юкъаметтигех лаьцна. Нагахь санна паччахьо соьга схьавола, шеца делкъа хӀума яа аьлча, со гӀур ву иза волче. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца доттагӀалла лелош ву бохуш, масийттаза емал вира латархо. Нагахь санна Чимаев Кадыров санна болчу нахаца тӀетовжуш велахь, цуьнан шен куьйгаш хир ду цӀийх дуьзна, бехира, масала, UFC-н латархочо Блахович Яна польшахойн спортан газете. Дозанал арахьа бехачу Кадыров Рамзанан Ӏедална критика йинчара хаам бира Нохчийчуьра Шелан кӀоштахь дуккха а бахархой ницкъахоша дӀабигарх лаьцна. Кхечу хьосташкара и хаам тӀечӀагӀбина бац. Оппозиционерша дийцарехь, верриг лачкъийна 30 герга стаг, зорбане яьккхина 10 стеган цӀе. Оцу фамилешка хьаьжча, уьш бу АхматхановгӀеран, ДжаватхановгӀеран шина доьзалера нах. Кхечу хьосто цӀе яьккхина лачкъийна бохучу кхин а шина Джаватхановна. Царех цхьанна 19 шо ду боху. Иштта де хьалха хаам баьржира Соьлжа-ГӀалин гергарчу Гикало-юьртахь Исаев фамили йолчу шина лачкъийначух лаьцна. Ткъа товбеца-беттан 6-чу дийнахь Шелахь Дамбаев Ӏабдурахьман лачкъийна хиларх лаьцна. И нах лачкъоран бахьанаш хууш дац. Нохчийчоьнан куьйгалхочо, махкара бакъоларъяран органаша, меттигерчу пачхьалкхан зорбанаша а бина хаам бац Шелан кӀоштахь рейдаш дӀаяхьарх. Дагадоуьйту, хьалхо товбеца-беттан юьххьехь махкал арахьа вехачу оппозицин нохчийн блогеро Халитов Хьасана дӀакхайкхира республикехь шен да, ши ваша лачкъийна хиларх лаьцна. И кхоьрура Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен гергарчаьрга бала хьегийтарна. Мангал бутт бовш дийца даьккхира Дагестанехь герзаш тӀелатарш дарца доьзна Нохчийчохь рейдаш йина аьлла. Уьш йолийра Кадыровс юкъараллин кхерамзалла ларъярехь болх чӀагӀбар, терроризман, экстремизман дуьхьало яр тӀедожийначул тӀаьхьа. Иза дуьххьал дӀа Дагестанехь хиллачу бохамечу хиламашна дузура цо. Ницкъаллин структурийн белхахоша тӀелатарш дечу нехан гергарчарна чӀир кхайкхор ю, уьш бойур бу аьлла кхерамаш тийсира Кадыровс. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 71-чу подкасте. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, тхуна накъосталла дан лаам белахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий, цо аьтто бийр бу вайн гонаш шордан. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла.